Ternyata setelah hari ketiga sepertinya belum ada perkembangan ya, akhirnya harus saya eksekusi dengan cara diinjeksi. Saat ini saya akan mencoba menggunakan biar kelihatan ya, injectable solution. Oke, ini digunakan 1 mili. Akhirnya saya persiapkan 1 mili ya, 1 mili akan saya eksekusi dengan injeksi, dan kita lihat perkembangannya setelah diinjeksi. Oke, akan saya lakukan injeksi sekarang. Oke, saya bersih dulu. Diam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Oke, ini ayam kedua. Kita pastikan tidak ada gelembung di dalamnya. Kalau ada harus dikeluarkan. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, target ketiga. Sudah tidak ada gelembung di dalamnya, 1 mili. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah terlalu parah. Semoga ada efeknya. Hari kedua, untuk dosis cukup saya kasih separuhnya 0,5 mili. Ayam yang kedua. Ya, perlu diketahui kemarin jago merah yang sangat parah akhirnya mati. Dan alhamdulillah yang dua ini masih bertahan menuju ke kesembuhan hanya karena Allah.
Alhamdulillah, hari kelima si putih sudah agak normal, tapi sekarang kok sepertinya kena tetelo. Untuk ngoroknya CRD sudah hilang, faesesnya juga sudah tidak encer lagi, tapi sayang ini kayaknya kena tetelo sekarang ini, walaupun mau makan dia, karena tetelo itu merupakan virus, maka antibiotik harus dilanjutkan. Kemarin memang sengaja saya berhentikan selama 2 hari, jadi 2 hari ini hari kelima saya berhentikan. Nanti akan saya suntik lagi menggunakan antibiotik. Ya, yang putih sudah bergas, kok kayaknya juga gedek, sedikit gedek. Oke, berarti dengan menggunakan teramisin, suntik teramisin untuk CRD manjur, khusus di kandang saya. Semoga di kandang sahabat semua juga sama ya. Nah, sekarang itu tetelonya sudah nampak sekali, itu gedek terus dia. Juga akan saya ulang menggunakan teramisin 1 cc ya. Dan mengenai B-kompleks, nanti seminggu cukup 2 kali. Ini hari yang kedua untuk B-kompleksnya, tapi penyuntikannya saya jeda, tidak langsung, tidak di sebelahnya, tapi saya jeda 1 jam. Oke, berarti khusus CRD menggunakan teramisin bisa diandalkan. Oke, kita review lagi, insya Allah tetelonya akan sembuh ya. Akhirul kalam, wabillahi taufiq walhidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si putih akan saya keluarkan agar bisa malah gelut. Oh, isian kembagus tenan. Oke.